Асасааирҭа Леон уахьыныҩнало аҭыӡқәа руак аҿы аринахыс аҭыԥ ылнахит аҭоурыхтә аҩычага асахьаркыратә панно «Аԥсҳа Леон». Аԥсуа аҳра аамҭа зныԥшуа арҿиамҭа авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Руслан Тарасов. Иара ари аусумҭа хышықәса аус адиулон. Апанно аҿы иаарԥшуп Аԥсҳа Леон ихаҿсахьа, аибашьыҩцәа, аизҳара иасимволны иаарԥшуп аҭыԥҳа лхаҿсахьа. Ажәакала, ирацәоуп аԥҵамҭаҿы иаарԥшу асиужетқәа. Руслан иазгәеиҭеит ари аусумҭа анаԥиҵоз, Аԥсны аҭоурых бзианы издыруа ауаа дышрыҿцәажәоз, арҿиамҭа акыр дацклаԥшны аус шадиулоз. Я здесь вырос, и меня не может не вдохновлять то, что окружает меня, то, что я видел, слышал с детства. Я не ищу экзотику, меня вдохновляет то, что со мной, а не где-то. Ко всем деталям я подходил скрупулёзно и тщательно. Единственное, может быть, особая ответственность была, когда я делал центральную фигуру. Апанно аӡыргара мҩаԥган аҩызцәа жәларбжьаратәи рымш азы, уи машәыршақә иҟамлеит. Ҳара ҳсасааирҭа иарҳахьеит аҩызцәа рацәаҩны, урҭ дыруаӡәкуп Руслангьы. Убри аҟнытә иҳаӡбеит ари амш азы иара ҷыдала иаҳзаԥиҵаз аҩычага асахьаркыратә панно аӡыргара ҳәа азгәарҭеит асасааирҭа ахаҭарнакцәа. Аусумҭа иҳамоу ҳара еиҳараӡакгьы гәахәарыла изҳадаҳкыло ҳара ҳсасааирҭагьы Леон ахьӡуп, Аԥсҳа Леон дуӡӡа, нас ҳаргьы аҭакхықәра шҳамоу, шҳаду усгьы еилаҳкаауеит. Ҳара даараӡа иаҳҭахуп ҳасасцәа иаҳҭааиуа Аԥсны аҭоурых рдыруазар, Аԥсҳа Леон дызусҭоу, иара иаамҭазы иҟаиҵаз Аԥсны азыҳәан хәыҷы-хәыҷла ирҳардырырц ҳҭахуп ҳасасцәа. Руслан дсахьаҭыхҩы графикуп, дҿыханҵаҩуп. 1997 шықәса инаркны 1998 шықәсанӡа аҵара иҵон Аҟәа ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҿы. 1999 шықәса рзы Руслан иҵара хиркәшеит Харьковтәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Иара шықәсан дҭалеит Харьковтәи аҳәынҭқарратә адизаини аҟазареи ракадемиа. 2005 шықәса рзы идиплом бзиаӡаны ихьчеит аԥсуа епос амотивқәа рыла аграфикатә бӷьыцқәа рсериала. Руслан ихы рылаирхәуеит Прага, Лондон, Донецк, Харьков, Аҟәа уҳәа аколлективтә цәыргақәҵақәа. Уажәы иӡыргаз иусумҭа збаз иазгәарҭеит уи аҵак ду шамоу. Абра иаҳбо иарбанзаалакгьы аԥшәма игәы нразоу, аԥшәма аҟазара агьама бзианы имоу, дзызҿлымҳау ԥшӡарас иҟоу аԥсуацәа ҟәынҵны иҟаиҵо зегьы асасцәа аднаԥхьалартә иҟаиҵоит. Убри азыҳәа иахьа абра иаҳбо, сара хәыҷык сылаԥш нақәшәеит, даараӡа акрызҵазкуа амҿы иалхны аԥсабара иарҿиаз, аԥсабара аҟынтәи ауаҩытәыҩса иҟазара, ибаҩхатәра зегьы еицылан иуҭаху ааурԥшыртә еиԥш, имҩахыҵыз сасык даззыԥхьало, илазыршанхо, абри даҽазныкгьы убри збандаз ҳәа даззыԥхьало аусумҭа бзиа ҳзаԥиҵеит. Араҟа ҳагәыланахалоит аҭоурых, инарҵаулан Леон ихаантәи. Иарбан даҟьазаалакгьы, иарбан сахьазаалакгьы аҭоурых знымшо акагьы ыҟаӡам. Леон исахьа аамышьҭахь сгәы иахәеит аҭыԥҳа ԥшӡа, нас иара автор ишиҳәаз еиԥш, аиҭаира, аиҭаҿиара иадныҳәало асимвол. Даара агәахәара ҳауеит. Аҭоурых атәы зҳәо апанно злашьақәгылоу аӷәқәа зегьы рхатә сиужетқәа рымоуп. Ианеицылалак, урҭ зегь хеибарҭәаауеит. Асасааирҭа Леон иаҭаауа ирымоуп алшара ҳмилаҭ рҭоурых зныԥшуа аусумҭа абара.